Vakorinto vo sungula ku avanyisa ka vumbirhi. Hikokwalaho vamakwerhu, mina loko ndzi tile eka n'wina, a ndzi tanga hi ku ti endlela hlamarisaka hi ku vulavula kumbe hi vutlhari siku ndzi mi tiviseke xihundla xa makungu ya Xikwembu, kambe ndzi tilulamisile leswaku loko ndzi ri exikarhi ka n'wina, ndzi nga lavi ku tiva swin'wana loko a nga ri Yesu Kreste, yena Kreste la vambiweke. Loko ndzi tile eka n'wina, a ndzi ri la tsaneke, ni ku chava, ni ku rhurhumela ngopfu. A ndzi tirhisanga marito lama khorisaka ya vutlhari eku vulavuleni ka mina loko ndzi twarisa rito, kambe ndzi vekile xikombiso xa moya ni xa matimba ya Xikwembu, leswaku ku pfumela ka n'wina ku nga akiwi ehenhla ka vutlhari bya vanhu, kambe ku akiwa ehenhla ka matimba ya Xikwembu. Hambiswiritano, hi vulavula hi swa vutlhari exikarhi ka lava kuleke emoyeni, byi nga ri vutlhari bya minkarhi leyi kumbe bya tihosi ta minkarhi leyi, hikuva va le ku herisiweni, kambe hi vulavula hi swa vutlhari bya Xikwembu, byi nga bya xihundla, vutlhari lebyi fihliweke, lebyi Xikwembu xi byi lunghiseke ka ha ri ekusunguleni, byi ta hi nyika ku dzuneka. A ku na un'we wa tihosi ta minkarhi leyi loyi a byi twisiseke. Loko onge va byi twisisile, i ngi va nga vanga hosi ya ku dzuneka, kambe hi laha ku tsariweke ha kona va ri, leswi ni tihlo ni rin'we ri nga swi vonangiki, leswi ni ndleve ni yin'we yi nga swi twangiki, leswi nga si tshamaka swi nghena emiehleketweni ya munhu, hi swona leswi Xikwembu xi swi lunghiseleke lava xi va rhandzaka. Kambe Xikwembu xi hi pfuletele swilo leswi hi moya, hikuva moya wu lavisisa hinkwaswo, hambi swi ri swihundla leswi enteke swa Xikwembu. I mani loyi a nga tivaka miehleketo ya munhu, loko wu nga ri moya wa munhu lowu nge ndzeni ka yena xana? Hi mukhuva wolowo, a ku na munhu loyi a nga tivaka miehleketo ya Xikwembu, loko wu nga ri moya wa Xikwembu. Hina a hi amukelanga moya wa misava leyi, kambe hi amukerile moya lowu humaka eka Xikwembu, leswaku hi ta tiva hinkwaswo leswi hi nyikiweke swona hi Xikwembu. Leswi hi swona leswi hi vulavulaka ha swona, ku nga ri hi marito lama dyondzisiweke hi vutlhari bya vanhu, kambe hi marito lama dyondzisiweke hi moya, hi ri karhi hi hlamusela swa moya eka lava nga ni moya. Munhu loyi a nga riki na moya a nga amukeri swa moya wa Xikwembu, hikuva eka yena i vuhunguki, kutani wa hluleka ku swi twisisa, hikuva swi fanele ku avanyisiwa hi moya. Kambe la nga ni moya u avanyisa hinkwaswo, kambe yena a nga avanyisiwi hi munhu. Hikuva i mani loyi a tivaka miehleketo ya hosi leswaku a ta yi dyondzisa ke? Loko hi ri hina hi ni miehleketo ya Kreste.